Gibo Lantosi, Marvel Empire, Boss. You know Makosana, abari bangeza office. Ndani samadziwa ine ndishasha, mbone yanga ndimpasha, olotsitsi ndikango flasha, amango ndihopela china ndatasha, ena ndiwoyimba sindi flasha, olubiti sindi batsa plesha. Biti yo ndiyukleni inayo ndekuti ndilasha, ine ndiposi sikamalasha, daile dola ndimakasha, kukamenya seshoni kwa masha, mafana Facebook nkomango kwesha. Daso inainde ndintapasha, ya ife inde ndiyamashasha, udzingolimba ukandishosha, umfuse arrest inesifosha, ine mudaso ndinapusha, enanunda zibusa ngombe mzingolisha, zanga zinayela nasambila kesha, mfana wawa ngati ntengwa kesha. Ayo, you know, cho mafana mbili mungo yimbila apiye plesha, cho ayo koma muka pweketsa makolo nde timablasha, muka dwala kumwayi watu tati, muka ngo klasha ife ndiwolusa, timatakulowetsa mayuniti osa sklasha, kupito klabu osayaka, kumakango jako shisha, kusokoneza mabebi achina isha, akutiko maiwe Gibo isha. Ine ndiganja fama zake wa maloni asha, sho mfano lusa anonga mzakwa fisha, sho mahobu wangande ndizanisha, kukakhala kujomaika ndendi sasha, mafano panga zopusa ndi mango wakwapula ndi slasha. Ayo Gibo Lantosi sababa ndewa finisha. Makosana ndikubwera anthu mwisi wamangolozerana. Gibo Lantosi tikuperekeze na uzota ndikupita ku Makosana ukukusarengana. Ifeso tili college sitimatenga Makosana.